thla tu bul te le zol nei te bung somruk paruk na sola thi thu Philistia mi te le Israel te chu anin do le ta a Philistia mi te chu an pung khoma sunema chuan chan mun an vakwara chu Jezreel phaitual marlama ani a chu ta changa hlavak lova sola sipai te chu phaitual chimlam ramrishula gibo tlangbul thut chu an chan mun ani hemi phaitual hi Gideon le mizathum ten Midian sipai te an tlan chia tirna mun kha ani ama ero chu Israel te chanchuak tu tharau chanchu tunalal thinlung holboi tu tharau nen a in anglova Gideon chu Jacob pathian chakna ringin achwaka sola thung chu mal inti takin veng tu nei launi a insha in achwaka pathianin a hoisan to wang ani Philistia mi te a han mu chuan a hlava arilru a khur zoi zoi maya sola chuan Davida le asipai te Philistia lama an tangti a sia a Zisai fapa chuan alo ti shiom to na chu phubalak na rim changa tan amangin aringa lal chu amang ang ema ama ngai to na film lo le pathian mi than chu ti hlum do na ani awangin aram chu alo che zauta a Davida uma arilru apek chu awangin aram ven him na na angai tha a Philistia mi ten ram ven that lo chu rem chang lak na na mangin an ram laili an lo thleng hial to a Setanan sola chu Davida ati boral theinan a theina zongzong mangtura anor lai chuan chu tharau swal bok chuan Philistia mi te chu sola chana tur le pathian mi te paithlak nan hunrem chang alo zon tir boka mel malal pa chuan atumpa ngai chu voi engza tak mang to mo mithen kha thinlung taka inhlan na nei thalau te chu kaushana it sik ne le inhir ngona a cho chwa tira ti chuan pathian mi te zinga in thendar na lo omta churem changa mangin an chia na thlen turin ana thok tu te chu a chok thau thin a atuka chuan sola chu Philistia mi te beitur ani a chat na lo thleng tur hlim chu achunga inzara chanpoi tu le kai shwai tu a thalhel ema pathian aron la in chan na amu silo lalpa chuan mumangin emo urimin emo zol nei emo in achang lo renga in ngai tloma ane na ti takasi takal te chu lalpan anar ngai lo engti zange sola chu anar le lal chuan ama thil ti nge in pathian biak ron na kong zong chu lo ti chat to a zol nei Samuela thuron anol to a pathian thlan Davida anot chhuaka lalpa puithiam te athat to a vanin in biak po na kong asyam te chu ati cha vek nu in pathianin achan abe se yang mo khongai na tharau aswal bo san to nu in mumang le in lar na in lalpa chan na chu adong thei to don emni sola chuan in chir le in ngai tlomin lalpa lam a hoilo pathian ne na in rem na le ngai dam na azong lo adoral tilaka chan chwa na chau ani azon ni alulul le a hel na chuan pathian na tangin ama ati shanga thinlung in chir le sim na lo chuan kirle na om theilova lal chapau chuan amang an na le lungai na a chan pui thei tu tur me dang zon atumta ani chuti chuan sola chuan a chia lo te ne na chuan ram huai ai en thiam zol me chia ane na kakala karon turin min zon sakro u ati a solan mi thi tharau biak na nun chan chu a she 5 veka lalpan akhap me a chu tiang thil ti thiang hlim lo ti ching te reng chu tha vek tur ti ani a Samuela damlain solan ram huai a en thiam le doi thiam te chu tha vek na tur thu alo pe to a ma se tu na mang ang lu tu ka omlai chuan chu tiang ti mi bollo ati to nu kharin chana anei le si a endor kho a en thiam zol nu mun fian rela omti lal chu an shila he me cha le setanan thu an lo thlung dun to a setana thu a omin atum alen sak anga swalal fa pa chuan thil mak tak ati sak anga thil in thupte apon sakang sola chu a inbol dang lama zana aveng tu pani te nen ram huai a en thiam chu zong turin an chhuaka o avakhongai thak em Israel lal chu ama du na in setana saltang ani ta pathian tharau ompui na du lovama ni du thlan na kong zo tu ke pen chu avathim em lal nun rong berma ni le mani boye intan tir chu arap thak te e pathian ringa athu oina chu sola Israel lal ani theina chan chu ani a
alal chung zongin he thua hian rin omsela chuan alaram chu ahim tur ani a pathian chu ashrai tu ani anga engkim ti the chu apho ani ang pathianin sola chu ado renga a helna le ngolto na chuan a thin lunga pathian o chu ngoi tir ri ma se simna hun rem chang chu ala om thova nima sela ala huna chuan pathian hoisanin setana polte nen atanga engdon atuma siam tu ne na phwarzom na nung ber chu ati chatta a ramhwai thil ti theina kum kha chen ama lo thok thin tu thunhwaya a inda ta me a chu chuan boral na kautla nga ada ta a sola le aveng tu te chuan thim hnuaya phai twal chu kanin Philistia ho ti chu him takin an pela tangdung te an kana Endora in thiam ramhwai zol nu in fal tak chu an wathenga heta hian meichia chu aramhwai zol nen chuan aruk te a azol labol lo chu lati zom zel turin alo omru a inbol danglam chung po in apum ra sangkher thor le a hoi her du omna chuan sipai naran ani lauti atilanga meichia chuan a in leng chu sola ani aringa a thilpek tam tham tak chuan arin na chu abel cha a angen na ramhwai in na chuan ai mi en sakla inhe na aming kalam apiang chumi kau chwa sakang che ati chu changin meichia chuan ngai te sola thil ti chu isya a arama ramhwai in thiam le doi thiam ti chu ati bo zo to a inga tinge ka thina turin kanun na thang ikam do ni le ati a ti chuan sola chuan lalpa ming chalin lalpa nun na chalin ka soye hemi thil awang hian ichunga shimna athleng lawang ati a tunge ka han ko chwa sakang che ati a ani chuan Samuela ati a adoila a han cham zo chuan le atanga pathian lo chwa ka mu putar pui hi alo chwa ka korfual a ha ati a sola chuan Samuela ani ti asya a amai le si in chi bai abuka ramhwai in thiam zol la awang chuan pathian zol nei thiang him chu alo chwak lawang chu tiang thara swal hwai zinga chuan Samuel chu a om lawang chu ti sa thil ti theina pia lam lo lang chu setana thil ti theina a lo chhuak ani thalera Krista a thlemlaya engwan tirkova inwa chu Samuel anga sam takin achang theile mai ani azol a han chuana meichia in a soima sak ber chu enga tinge mi bum sola inireng si ati ani chu tiang chuan tharau swal chu zol nei lema aron changa arukin mei chi swal chu aron bia anga bumna thil alo ti awangin ama chu avaw masa a zol nei anga ron chang chuan sola hne na chuan enga tinge he tianga mi kau chwa boy ni ati a sola chuan achanga kamang ang em atin ni Philistia mi te chuan min dawa pathian la chuan min hoisana zol nei emo mumang emo po in min chang ta lo reng renga chuwang chuan ka ti tur min shil turin ka kauta chi ani ati a Samuela damlaya athuron ka oi du dawa azilna te ho thina nima sila tu na chiat na le lungai na kara hian zol nei kai shwai na kha abe seina om chun ani ti shaim van palai biak atuma mase mei dil palai thu phun chan chan nei lo thu chu adong zoka sola chu setana thun hwaya in pha thlapa setana chuan mang an na le boral na thlentir chu alom ani a lalhlim na nei to lo chu ti boral turin rem changa zonga sola ru na taka adil na chu thurap thak takin zol neya inwa chuan aron changa chutialal pan a hoisan chia email ma aloni ta ti sereng chungsi chuan enga nge thu mi zo keima manga asoi angkhan lalpa chuan ichunga adita ani chu lalpa chuan ikut ataram chu achu saka I chen om davida nge chu apeta ani lalpa thu I oilo awang le amale khau chunga athin urna na satak angkhan ilen lo awangin tu na hian ichunga he thil hi adita ani hi chu lo po chu lalpa chuan nangma le Israel hauti po chu Philistia mi te kuta ape ang ti in helna kong azo chan hi setana fakder na le bum na wang ani lalpa vau khan na le ti theina laka ril ru mit ti delte
bo chia na kong ti it omle siam ol samte swal na lak nep te hi thlem tu na tho ani setana ai kai na in swal chu Samuel zilna le vo khana te chu a hwatira ma se tu na atop khoka chuan apana lungai na a akhal lu thei nan a swa zo zai le ngai dan be sei om to lo chu a mu tira a hwai sen na lo tira a ril ru fim ti boy saka chiat na le bo ral na a khal lu aya than tur thazok engma talaw sola chu lungkham awang le chu a ngei bok nen a chaw chia a lawin a sha na chu a chawa thu soi lok lo tak a han sha chuan a rang am chu thlipui na takin saso thing a chem angin a soi lok loka leya bok khopin atlu a ramhuai ai en thiam chu lawin a khata Israel lalpa chu mithi ang main ama amu a lo thoka nga cho ti ei turin a nge na a chia lo te chuan an lo puya a topa sola chuan ti chu atum ta a mei chia chuan ran chom thau le changdoi dim tel lo chu abot sai thwaya a hluya kho en ma in aveng tu de nen chuan in do na tran turin Israel te tran huna an kira thimna tharau ronin sola chu ama a intiboral ta a lungai na rap thlakin atlak buaka asipai te po a fui thei lova chakna hnar nen an in then awangin Israel te chu tran pui tu atana pathian lam thlir turin an ril ru a hrai thei lo chu tiang chuan swal shillok na chuan a hna a zauta a sunem phai twal le gilbo tlang panga chuan Philistia le Israel sipai te chu in to chil turin an in hnaya Endor pu ka thil rap thak khan a beise na zong zong a hnot bo to chungin sola chuan alal thu thleng le alal ram tan thei pa to pina beya ma se a thlon mai ani Israel mi te chu Philistia mi te laka chuan an tan chia a Gilbo tlanga chuan tha in an omta zul maya lalfa pa pathum mi hwai sen te chu asira an thi a thalkap mi te chuan sola chu an phata a asipai tlu te le afapa te ngun na ma an sa thlum lai te chu a mu a ama po hliamin a oma atlan bo thei si lo a bei thei to bok si lo tlan chuangai na talova Philistia mi ten anung chunga anman chu adu lova aral thuam keng tu ne na chuan I khan dai phoila mi han chhun tlang ro ati a ani chuan lalpa shak thi chunga kut athak du lo awangin sola chuan angun nam bo in athita a chutiang chuan Israel lal masaber chuma ni in thatin aborel ta a anun chunun lo cham pathian du dan kala anun her awangin aniam tial tiala a chezauta a an tlom na thu chu adar chuaka Israel mi zong zong chu an mang anga mi puite chuan khopui an tlan chwa sana Philistia mi te chuan ro thil hum hal lo chu an la a sola ro rel na pathian lak atanga in la sang chuan ami te chian na chu a hmuta ani atuka chuan Philistia mi ten an mi tha te thil nei sak tumin in do na mual an fanga sola le afapa te pathum rang chu an hmu a an hne na ti chian nan solalu chu antana aral thuam thi sen rim nam huam chu an hlepa hne na lom nan Philistia rama chuan an thon kwala chanchin chu an milem biak na ina le mi te hne na puang turin ral thuam chu austerity ina anda a alu chu daguna biak ina antara chu tiang chuan hne na ro pui chu pathian tak ni lo te thil ti theina ti a an pu a Jehovah ming chu ti tlomin a omani sodale afate rang chu Jordan lui kyang Gilbo atanga hlalaute betsan thlengin an hnuka heta hian savacho atan an khai tara nimasila Jabes Gileada mi hwai senten solan alaltir ala himlaya an khopui achan chwa sakha sherengin tuna hian an lomna entirnan lalle lalfa pate ruang betsan kulbang ata chu an la a Jabesa Tamarik thing noya an phuma ni sari cho an ngeya chu tiang chuan tunma kumsomli athil ro pui ti sakna awang chuan tlomna le chaklo na darkar thima chuan sola le afapa te chu dim takin khongai na kuta phum anita ani